Engka to cedde parellu sampaikangngi. Iyaro ko mangaribi bi ko ramalangi, makanja pa ko metettai cedde kamae. Apa iya tu ko bukai te talengi kesempatan buka. Iya. Aja ta mappasilellung. Talengi kesempatan. Iya. Karena berbuka juga itu adalah ibadah. Iya. Jadi upasengi wedding motu yala 7 menne. Bammuki aja ta langsung kama. Iya. Engka to tu tau, engka memang ni kacai na katani si babe pae Pak Bang. Are palada, tappa naka, wah, wah. Apa minum? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Weh, engka mopi, apalagi ko aga senna, beppa iya natu engkai kalukunna. Engka mana mopi ko isinna te jalangko te passeda. Ai, aja. Agama itu mengatur ketenangan dalam ibadah. Na iya tu mangaribi, Pak, na metta mo, melo sijattu wettunna, metta satu. Iya. Jadi, iyanaro matu, Pak, baca panguppu e ko to massempajang. Maponco-poncoki ni pangupputa. Iya, aja na lengi kesempatan. Aja na tu silellung. Mengka mopi kasi te tuda-tuda. Apa itu ko tau matoa kasi. Mako masina toa nanu makaddo-kaddo. Ega, nappai mabbalendere, kama di toli mapeddi ati di mita, wanjo na pabbang. De, iye, de, tapakanjaki cedde nunero. Tatoro cedde, ah. Tuanganna, 7 menne, engka to macca, napabangi jolo radio e. Kato biasa makkoro, iya ko bangi radio e napabang, tania le nabang. Nappa manre. Lettu pi banna radio nappa napaddeang, nappa bang alena. Ah, aduh, engka tau makkoro. Jadi namarigai di mani bakke kami tola, tapi alengi kesempatan, engka tau buka ko bolana, alengi kesempatan nadapi lao mabbere jama ko masigi. Iya. Iya, taja aja tani ta, oh, tatoro cedde ro bela aja. Pak maega tu. Itu. De namarigaga. Issae makkoto bisa mundur. Apa iya tu issae? Masaro lebbi ko malala-lalai wennie ni jama, engka metto haddesana. Makkadaha Nabitta, "Bikene dewakki taurengngi okko ummakku ko malala-lalai wennie, mitau makko masessai, lebbi makanjai ko malala-lalai wennie nassempajang issa." Makanja na makkada, sitangnga jatta mana issae, nappaki bang. De namarigaga, atau bangngi, ko tamai banni, tapi pettettaiwi nappa kama. Nah, alai 20 menne, engka kesempatanna tau. Apa engka tu tau, de nakalangi bukae ko tania nanre, de nakalangi. Nasa iya ko beppa mi de ubuka. Iyo, poko nanre tappa. Engka to tu tau. Nappai beppa nanre, na pura minum, pura pi mattarawe, nappa manre, maddupa-dupa. Jadi kasih kesempatan, jangan menyiksa. Biarkan orang menyempurnakan ibadahnya. Nah, iya. Akhiro. Jadi, idi mani tu pengurusu masigi e nonroi, aja na elo tabawa ipo elo. Iya, aja. Pak, iya ko elo tatu ipo elo, de na tu jaji. Itu. Iya, jadi tani cedde ro, makkada, iya toro memang itu mungkangi. Makkada iya ko tamai mangaribi e, seko menne purana batta we nappaki kama, supaya ridi buke ko bola engka mopa kesempatatta, lo mabbere jama mangaribi. Iya ko tamai issae, sekopi menne na purana bangnge nappaki kama, supaya ro tai kasi, maddapi sempajang issa. Iya, akhiro. Jadi itu yang penting saya anukan. Itu. Iya te mattarawe ko 20 rakaat atau dua rakaat? Iya. Oh, arua, iya. Ya dua, dua rakang, nappa mawittiri, weddingi langsung mawittiri, wedding tokki, makkada moto pa matu massempajang tahajud de namariga. Iya miro idi melo e malai 20, aja na tawittiri jolo. Iya, lettu pi 20 nappaki mawittiri. Nah, iya, makkiro. Kemudian, engka pakkutana dua tellu tama. Nomoro siddi, iyaro tau mahakekae. Makkada weddigga ko saping igere siaga natuju, ko saping siaga tau natuju. Iya tu akekae ko saping, Imam ta Syafi'i mi palabai. Syafi'i ya. Iya ko Imam Malik, de gaga wita, de wakkada de gaga, de paga uruntu penjelasanna pangulutta Imam Malik siba Abu Hanifah, makkaroba aga sanna, mahakeka saping. Iya manna mo Imam ta Syafi'i, napalaba. Tassiddie saping pitu bembe angke'na. Ah. Na iya ko tau mahakeka, iya ko ciddi bembe, ciddi tau. Aroane, weddi dua bembe, kalau mampu, pagenna'i dua. Tapi iya ko ciddi mi tonroi mampu, ciddina. Iya, apa de tu nakkeda mutlak dua de. Tau mampue mi melli dua bembe ko aroane isuro pagenna'i dua. Iya ko de na mampu ciddina. Makkeda lalo, iya ko de mu mampu aja na jolo. Mampu topo ha? Ko tu lomona agama ero iyaro. Jadi makkeda, "We, na arua apa anana melo to bara'na aruana aroane maneng atau pitu?" Ah, magampang, sidina sapi melli. Nangka maccio maneng nate. Ah, teppu manenni makkeda, "Akekane, akekane, akekane." Na ciddimi mampu kite. Aja natalliangang ya, Pak. Iya tu ko makkeda memanengi paggenna i dua na pitu anana na aroane maneng. Dua patu sapi tagere nappa 14 jajina to. Namo ciddimi ko ciddimi mampu daripada bembe talli pitu. Engka makkiro. Ah, jadi napalaba Imam Syafi'i. Napalaba. Wedding lalo, engka te. Wedding lalo, makkeda pekko yaseng. Laoki de tu le melli bembe, masoli lalo bembe bara'na. Makkeda, "Ya paju ta bembe na madenni mi." Ah, laoki okko paggere sapingnge, tapodangi. Makkeda gerereng akika ka, walai sibagian. Ah, boleh. Boleh. Atau mappabbottingngi, na maggere sapingngi, makkeda, "Gere akika ni, nianre mappabbotting." De na marigaga, wedding. Iya. Wedding. Iya miko karoba yanre mappabbotting sala-salangi tu. Iya. Kecuali bagiatta mo de na marigaga, iya miko bagianna te aja. Kemudian, engka toronna tentang pidyah. Makkeda te cupa, cupa bicara ogina to. Makkie, iyaro pidyah e sitongenna kafarat. Yasengnge tania kaparat. Kafarat, pattola. Pattola. O makkeda pidyah kafarat, pattola. Iya tau de e naulle mappuasa, kega yaseng? Nomoro siddi tau matoa, de nanulle mappuasa, tau matoa ladde, maulu ni kasi. Dakai de nulle mappuasa. Ah, iyanatu makkamaja pidyah, tapi de na napuasa, pidyah bamuni nawaja. Cupa asenna ko bicara ogina. Siaga satu mud. Siaga siddi mud, iya ko irupiahkangi sekitar 60.000 kapang makkokoa. Wita ko Basnas, 60.000 taung riolo gaji ro, 60.000. Siesso. Karena memberi makan satu orang fakir miskin dalam sehari. Artinya setiap jumlah puasa yang ditinggalkan. Jadi iya ko siaga engka nanrewe makkokoe. De nakkeda katellu manre, ah, de sekali sehari. Iya ko 60.000 mammakanja. Engka lalo 50.000 wita. Iya, 50.000. Engka to panrita nasedde, tergantung anremu. Iya ko restoran e manre ko sosso. 200 pa sebbu. Siesso. Iyo punasa ko iko anremu, makkeda iya anreku je siesso seko. Me, iya lalo. Nah. Jadi itu anunya, hitungannya itu memberi makan satu orang fakir miskin satu hari sesuai jumlah puasa yang ditinggalkan. Wedding pasipulung, 10 essona nappai waja. Atau 20 hari, wedding to paccappureng pi. Mepi malleppe te ai, mepi malleppe te. Wedding tu waja pura malleppe. Ko pidyah. Kada, tapi napassu memenni. Pura pi malleppe ni, anu mi yaleng, na depi gagai mero. Tajeng-tajengi, tapi iya ko iya, makanja atale barakkana. Okki lalenna uleng Ramalang tapassu. Iya nawennia sebelum anu te kemannia leppereng 2 hari atau tellungesso melona malleppe te, passuni. Iya, iya. Wedding ciddi tau yalenna iya maneng, wedding. Sappai makkeda, "Iya ko bage-bage iye." De to, de namaladde makkeangka, yo poko yalengi ciddi na tau atau dua na tau. Keluarga wedding yaleng, wedding yaleng. Wedding tale silessuretta. Wedding. Makkeda, "Weh, engka kasi silessurekko koro de sisa gaga maka. Maka rejjing anrena, maka rejjing. Maega anakna massikola pakkere kasi marejjing." Wedding tale. Iyanaro yaseng keluarga dekat. Yasengnge keluarga dekat, Pak, silessureng. Dega cau cawe iya tu. Iya. Nappa makkeda tetangga dekat. Itu bali bola macawe. Itu. Jadi iya tu yasengnge keluarga dekat, silessureng. Iya tu keluarga dekat, dega cau cawe iya tu. Nah, iyaro wedding yaleng anak fakir miskin sitongenna itu. Jadi de tu nakkeda anak yatim, de, fakir miskin. Iya ko yatim ni nasogi. Nah, iya ko jadi fakir miskin, tasappai maega, maega ko kampotta. Iya. Namo pegawai makna, namo polisi bapakna. Taseng gaji mega gajinna polisi. Itu, de itu kasi maddareke matoa tu. Iya, ko engka anakna massikola. Magan. Tellu anakna massikola. Engka toni bainena pallasang. Nongkosoki, engka toni matuanna. Iya, na siagami gajinna. Ko tellumi eppami juta gajinna, de' tu nagenna. Iyope tu pabbalu'e, na maderri atu esso-esso mega ke poleanna tu. Jadi, aja takkeda, makkedaki, maka kanja bolana, yanre ka bola? De' ni yanre. Maka ga tau kasi renri cammi bolana, na maka rejji nanrena. Warna sigaru-garu maka rejji. De', makanja bolana. Apa biasa madeceng. Iya, engka to tau, sipetto-petto lirina bolana. Weh, maka ega duina. Ini, jadi, aja takkeda tania ukura bola irita tania. Iya. Jadi, ero tanu. Jadi, Pak, de' ni anre bola itu, de' ni anre. Iya tu. Apa salah itu kena balu bolana nappa melli anu, salah-salah ladai. Di makiro. Iya, natu na perlu dibantu. Kemudian, makkedaka onna, tau malasa degaga harapa. Tau matoa, yang kedua, tau malasa degaga harapa sau. Iyo, poko malasa nangka mo harapa sau. Nah, isuroi kamaja qada puasa itu, tapi iya ko malasai na dega harapa sau, makkeda iya te malasa, malasa. Sadda mani pabburana. De' bettuanna de' ditajam. Ditajam ini mate, de' ditajam madising. Ha, iya tu. Itu membayar fidyah tanpa mengqada puasa. Ah, iya ko tau mattampu sibawa tau menyusui. Kedua, ibu hamil dengan menyusui. Tapakanjaki anunna. Narekko nakkitaurengngi alena. Alena nakkitaureng. Makkeda ko mappuasaka iye, ai mesa, apa matampuka je, sibawa anakku mesa membahayakan, maka dia mengqada puasa. Natolai puasana. Iya. Narekko anakna nakhawatirkan, tania alena, magala mappuasa ko alena, saya, ya, magala ka mappuasa, tapi we anakku wakkitaureng, maka dia mesti qada sekaligus bayar fidyah. Dua nawaja. Nakada toi puasana, natolai toi puasana, apa magala. Jadi alena kadai puasana sebab magala, naganti matu ko labai. Iyaro fidyae untuk anakna, iyaro nakhawatirkan, ka de' nawedding mappuasa ero nanae. Ka de' napuasa ero nanae, ka jadi kafaratnya anak kandungan itu adalah fidyahnya. Sedangkan orang yang tidak puasa tadi ini karena anakna mi nakhawatirkan, maka dia mengqada puasanya. Natolai toi dua jamanna. Jaji ko labai mimmana ni matu ro, jaji anakna, suro ditolai. Nappa iya ko fidyae nawajatoi. Tapi iya ko alena mi nakhawatirkan, alena mi dianggap marid, dianggap mi tau malasa. Sibawa nakhawatirkan toi anakna, nakhawatirkan toi alena, maka dia tidak bayar fidyah, tapi cukup mengqada puasanya. De' nakkamaja fidyah. Tapi mesti natolai. Itellu, engka tau de' nakkamaja fidyah, mattola puasa mi bawang. Iya ko alena nakhawatirkan karena dianggap sakit. Tapi narekko anakna bang nakhawatirkan, de' nakhawatirkan alena, dua nawaja, mattola puasa toi, makkamaja fidyah toi. Itu. Aja lalo takkeda, "Ah, anu bawang lah." Itu, ini mani, itu kuncinya. Sibawa, kegapi, engka to tu tau boleh membayar fidyah ketika dia tau aga je sennaro, arakkong, laweseng. Istilahnya lawesengi dengan kekeringan yang mencekik. Itu. Jadi orang itu mesti dia ganti puasanya sekaligus mengqada. Qada puasa kan? Itolai puasa. Aga pironna Pak Bahar? Engkau pagaro? Oh iya. Syawal. Oh iya. Weddigga puasa Syawal e matu igabung sibawa puasa qada Ramadan. Bara'na mahalangangngi okko uleng Ramalang pitungngesso. De to mappuasa pitungngesso. Na iyaro meki mappuasa Syawal, weddigga engka tau panrita palabai. Nasaba makkedami haddesae, berpuasa 6 hari di bulan Syawal, puasa apapun. Tetap yang penting okko uleng Syawal. Jadi appuasa qada no maccio toni puasa Syawal. Nah, magampang iyaro. De na. Cica mani apalagi maega botting. De. Nappa ni ga. Ah, sallaba ni. Iya. Cuma tidak boleh puasa di hari Lebaran. Cuma matu, matu ya, ko takko pemerintah menetapkan puasa hari Senin ya, hari Ahad, Ahad, iya. Ketika dia tetapkan itu berarti kemungkinan matu, ko misalnya makkeda de nagenna puasata idi, makkedaki de nagenna, nasaba de nakkeda berpuasa 30 hari, makkedami berpuasa 1 bulan. Na iya sangnge siuleng kada 29 essona, kada 30. Tepang ya? Cuma engka tau panrita makkeda, iya ko 29 puasa, aja muanre mulo malleppe. Genna 30 tu. Karena tidak makan sebelum Lebaran itu dihitung 1 hari puasa. Polepi malleppe nappa manre. Makanya ko Idul Adhai, de to manre to tolo malleppe. Nasaba puasa itu 9, 10 Zulhijjah. Jadi puasa 10 Zulhijjah itu puasa di hari Lebaran, tapi to mappuasa demi na to manre tolo malleppe isunnakeng. Iya ko Idul Fitri isunnakengngi manre, maddusa, nappa lo malleppe. Iya ko 29 puasa, aja tanre talo malleppe. Genne'i 30. Ah, itu kalau penjelasan di ilmu hikmah. Ada dua penjelasannya itu. Iya, saya kira iyanaro pangolongang malliwani wettu Pak Bahar. Mini tette 2. Saya kira iyanaro, mudah-mudahan siaddampa-dampangengngi yang paling pokok. Siaddampa-dampangengngi bali bolata, ke masalah. Saya alpa 2 bulan ya. 2 bulan nggak kayak na alpa napa, iya. Macenne, Kak. Jadi, memang kemarin safari di Sidrap itu saya anukan. Mega kasi mannoko jama-jamai saliweng ro. Karena dia itu kata wata Ustaz Kode. Jadi saya membelok jadwal sekarang, Bu, itu. Tattellu ngesso mi laleng siddi kabupaten. Sawala. Satu kabupaten itu hanya 3 hari. Sudah itu pindah lagi ke kabupaten lain. Jadi, makkiro mpai biasa iye, siterru ka, 27 essona de urewa. Jadi, macenne, Mak. Terakhir start Kalimantan, finish Timor Leste. Jadi, inaro makkedai tabbawai ka pasiuleng. Apa iya memang ko Rajab dengan Maulid, wilau kada kosongkan saja di setiap 1 bulan itu. Dengan Ramadan juga saya minta dikosongkan karena tugas di luar. Saya kira iya naupangolongengngi Bapak Ibu sekalian, mamagi-magi napabarakai Puang Allah Ta'ala. Iya, itu tadi amalan-amalan yang kita persiapkan untuk masuki bulan suci Ramadan. Engka pale penutup, wallupaiwi. Engka kamma marejji-rejji mappuasa nasedding alena. Biasa tu engka kasi anakta, ta biasa ta Pak Guru to. Deje tu gaga puasa sipolo kokke agamae, puasa latihan biasanna. Tapi upagguruki, iya ko ciaki madekka, ciaki maliwaseng, ciaki madodo nyawa, iya ko manre subuh. Alaki nanre, aja tateri pakkanreang. Saji bawani nanre ko penneta, nappaki mala wae rinung, taniakengngi untuk minum untuk sahur, nappa tinung iyaro wae, inungi jolo, nappa tapalenna, nappa tajeppu iyaro nanrewe, tasappa iyaro mallibue kongka, mallibu-libue katu biasa nanre mallibu-libu, pada golie, pada iyaro tala, timmaui, timmaui iyaro, aja tanre jolo, timmaui, nappa temma baunna, tabacangi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nappa tanre kasara'na, nappa temma, nappa tala siaro, aja timmaui, langsung tapatama sumpata, tapi tatahangi nappasae. Nappa kemudian kita makan, kemudian ditelan. Tabaca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Yang ketiga tanre biasa ni. Nappaki mala pakkanreang. Iyanatu nakkeda panrei nyawamu, panrei rahasiamu, panrei ruhmu. Engka tu tau dena maliwasa tapi madodo nyawa, dena panrei. Iyanatu nak nimau jolo. Dena madodo nyawa. Kemudian aja tapaggenna bali timputa, tapaganjil. De, aja mo jolo, jolo, aja mo tarekengi, aja. Anre moki, anre moki. Iya komeni messo, alaki wae, tinungi. Nappa saji nanre cedde, na iyaro tabage tellu. Paccappurengnge. Iye. Paccappurengnge tabage tellu. Nappa tanre, nappa, iye ko meki minung kopi, numoki kopi, meki minung aga, anre moki. Tapi matu terakhir, wae paccappurengnge. Alaki wae aja na wae esa. Alaki wae, nappa tomang. Engka tu ko ri laleng, mapella macekke, baru-baru tu. Iya ko kusumpangi tu wae, kadang metta mapella macekke. Iya ko macekke itemmai, matanramo tu. Macekke tu tama pada wae esa lettu ilaleng. Iyanatu yaseng waena Al-Kausar inung. Namo lettu wenni de tamadekka. Iya, namo maga rajinna jamatta. Makkeda lao maddompe maga ma de. Namo tiri wali pusa de name madekka pappeneddingnge. De name arakkoang. Iyatu ko waena Al-Kausar inu paccappureng. Iyami ko iyatu mapellae temma tette 10 mi madekkani. Iya. Jadi iyanatu nasilellung iyatu, macekke mapella, irasa kamo tu. Pada tu wae esa ettamo ke tu macekke, iyanaro tala paccappureng, aja natapolei wae monrina. Iyanatu nakkeda, waena Al-Kausar mola pattutu, iyatu namassu. Nabawa duangngesso, duampenni iyatu, Pak, de tamadekka. Iya. Itu barakana. Jaji ripake. Ko to melo. Apa engka tu tau ko pura ibuka madodo nyawa. Ah, pura nabuka sanre tassolo nasa dena ya ule lao masigi ko mako. Ah, dena panrei rahasiana tu. Iya, itu kuncinya. Jaji mappuasa sunna ki iyaro tapake, dena masessa tu. Iya. Biasa urasaka, Pak. Urasaka makkeda memang. Dan banyak jamaah yang mengakui makkeda itu ke dipake manyameng. Iya.